Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola joela sulabon bawenge di mala o langa. O kalata Yohane be pasi moaba na ewo mwemba dom na samba. Nde na di ma langamo esele biso di longe mwenge na tondi wa Yesu na bi wende nyam beba na dom na mwenge mo na to tiwa Yesu na bi wende nyam nese leninwa ase bwambwao na bonam musu gedante didi kom la kwa ato ditewa ateke yende tata yende nje na mabwano nyongi o senga nde na kwala nde na langwa nde na sapwele dingele bisone yalango o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Yohane mwaba mwa bipasi ne pasi ewo mwemba dom na samba oten etila bena namo uwele mo ngedinilonde ilalo na a Simon muna Yona otondi mbai na Petro abwandutu ebanja uwele mo ngedinilonde ilalo na otondi mbai namo alabe mona asango wa obi mambu mese obina na tondi wa na Yesu akwala ne mona dese midongima. Amen. Bona tete na bona yeye. Yene kwadi yende ekwada mnyenge otete na makom maba ne dine di mabaise dine di pepena otondi mbai. Min miodi jala bela disi bobsa nyolo o nyola ni kapende Simon Petro tete netimbino oyukamo na akuse nini ya miodi ngedi ilalo dimena abelende Kristo mbonga ndola oponda ese oan mona wa obi mambo mese obina na tondiwa Yesu uwele tewa ninya ya miodi omendende jala benne niye obi langu ya Yesu na otondi moe obi kwalisa nemoni kai kapoka nje di longi no sona ponda imapoye wana pondango nyamka o pondango nyadute ya onyole yala ukwalisa ne Yesu na a Yesu na ton wae bona tete na bona yeye bon bunya bobe biso bunya di mo kwano ukwalisa ne Kristo na di tondi mo ukwalisa ne mona mlima ukwalisa ne mona bipopo ukwalisa ne mona doila moi na tondi wa Yesu nde jombo epenje ni kaima bola no tet na su nyamulema momene tete anamse ealau ordinala Kristo Yesu. Amen. Na mabola wa masoma njo wasoa onyola yene yala dangwane biso otete na ndolango ole yepe biso jalabe owa masosme owa onyola mikusa na bana banyuwe selena milema mabu miwele pusele ndola bu onyolango masosme wa o nyola baba biboa na baba mabowe
ongwane babo na to otete na betemedi banginya bokwe babiye okwalisane owa na batondiwa na masosme owa tete onyola mikusa na bana banyube babi na bolo nunto nune baba msoloki lielende dango masosme wa onyola ndambi ate mote awedite bia kwalisane wana tonwa keba mokwa pe otondone mo na nune leye biso okwalisane wana ditonwa otet no kombo sunde pete o mwemba mongo mwena langa be mpando leye bana bongo obi akwalisane owa na batondi owa ya onamsebon mbunya onamse ala batumba longo onamse ndolo bama leye leno owa babila benope o leanele mo na nune o dinala Yesu Kristo dena makwano owa na bolala wa masoma. Amen. O moi o bosangi bosi ben makan na tom ditewa atekeye detatan. Haleluya.